Ағбанда Лермонтовтың адынаң драма театрында кибірлі имҷілер ӱлӱкӱні алынҷа чонның хазиин хайығда тутчатхан улусты честееннер. Республиканың ӱлгӱлері оларны тӱзімніг тоғызы ӱчӱн аарластығ пічіктернең таныхтааннар. Прай 100 кізее аймах сыйыхтар читірілген. Анзы тиктең нимес, пӱӱл Хакас чирінде имнег кирее тиліп пастаанаң пеер 100 чыл толча. Сыйыхтатханнарның санында тіс имҷізі Андриан Карамчаков полған. Ол Хакасияның істеніс матыры атха турысхан. Мин Красноярский медицинский институт тоосхам 1994 чылда. Ам институт тоосхан соонда, ниме, Абаканда тоғынчам, муниципальное предприятие стоматологта. Ну, уже 30 чыл. Ну, хайди, тоғынмахчам сағам кӱнҷе. Прай имҷілерді, прай медицинский персоналды прай республиканың алғыстапчам пу улуғ имҷі кӱнін. Прайзы хазых ползыннар, прайзы часкалығ ползын. Ну, прай ниме мағат ползын. Андриан Алексеевич пайрамға сӧбірезінең килген, ипчізінең паза хызынаң. Хада хонған Александра Юрьевна имнег кирее 28 чыл пир салған. Пӱӱнгі кӱнде ол олған имҷізі паза кардиолог полча, Хара Тас городта тоғынча. Паба-іҷенің чолын палалары пасчалар, туң хыстары ідӧк пу профессияны таллап алған, амды имҷі полып тоғынча, кічии вузта ӱгренче. Имҷі кізінің чуртазы, тоғызы, чуртазы прай пір полчатыр. Аннаңар хаҷан син кӱнӧрте тоғынчазың, хараа тооза тоғынчазың, пірееде пол парча пір-ікі кӱн ибде полбинчазың. А хаҷан апсағың алай ипчізі имҷі полза, уламох ла, ниме, удур-тӧдір пілісселер олар. Ноға іди, ниме, тоғынарға кирек. Аннаңар мин сағынчам, пірдее хомай нимес, хаҷан сӧбіреде ікі имҷі полчатса. Пайрам иирде чонның хазиин хайығда тутчатхан улустың аразында республика синінде иртірілчеткен марығларның салтарлары чарлалған. Чиңісчілерге сыйыхтар паза аарластығ пічіктер читірілген. Иң артых имҷі атха Абаза городтың чуртағҷызы Евгения Арчакова турғысхан. Сағам ол имнег туразынаң олғаннар пӧлиинең устапча, ідӧк оолах хызыҷахтарға полызығ пирче. Кӱннең городтағы паза участоктағы олғаннарның хазиин кӧрче. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.